hai? Oh, ùn mi ne parlà, mì. Avia a pendiente quì daretu. Aghju chjamatu u dentistu, mi vulia piglià chè da quì à 3 settimane. Allora aghju fighjatu nant'à internet. Ah, è n'hai trovu un antru? Ah, và, chì dentistu, nò. Aghju fighjatu un tuto per caccià a muente. Ah, cacciassilu solu? Eh, sicuru. Aghju sciaccatu mezu litru d'acquavita, mì, e sò dannaie è aghju strappatu dente. Ah, bè. È allora avia viaghjatu? Oh, ancu peghju, mì. Aghju richjamatu u dentistu è m'hà pigliatu in urgenza. È chì t'hà dettu? M'hà dettu chì rascemu li à d'oghju. In più mi sò sbagliatu i denti. Rie, rie, mì. Quel homme, ce Thomas Pesquet. Oh, enfin, si on veut. Quel courage. Un vrai aventurier. Tu sais, c'est pas si dangereux, hein. D'ailleurs, les Russes, ils ont envoyé un chien dans l'espace, c'est pour dire. Puis très bel homme, hein. Un vrai athlète. Tu savais qu'il était ceinture noire de judo et de jiu-jitsu ? Non, mais moi, quand j'étais jeune. Et puis, il est ingénieur. Sa femme, elle a vraiment de la chance, hein. Bon, par contre, le pauvre... Quoi ? Eh, seul, là-haut, dans l'espace, loin de sa femme, tu te rends compte ? 6 mois loin de sa chérie. Oh, ça doit être terrible. Mais quelle chance il a. Quoi ? Quelle chose terrible. Quelle chose terrible. Hein ? Eppela! Rossu, troppu zuccheru, troppu grassu è troppu, troppu sale. È què? Eh bè, mancu què, eh. Aranciu, ma u culesterolu, u diabetu. Vabbè, ùn sò micca malatu, nò? Ah, iè? Allora perchè avete ùn esciutu di casa? Eh bè, per assicurà a mo figliola, voilà. Ah, iè? Oui, oui. Rossu, falsità, bugie, ghjastema, irrecuperevule. Eh. Bravu. A ghjente hè veramente stupida. Oh là, surelluccia in crisa. Stupida è zuccona. Vabbè. È spessu gattiva è furba. Cretini. Eccu a parolla ch'o circavu. Cretini. Ma parli di quale? St'eletti chì si ridenu di i ciuchi. Ah, hè cusì u mondu, ancu i voli fà. È u peghju hè chì dicenu listessu affare parlendu di tè. Ah, in più sò gattive lingue. Bravi! Bè, induve? Sì statu chjosu tutta a ghjurnata, sì statu chjosu. Ah, ùn mi ne parlà, o figlioli. Mi sentu male, avia a frebba à 40. Passu ind'u duttore, aghju aspettatu più d'un'ora. Ah. M'esamineghja, mi dà e mo medicine, passu per andà in farmacia, un'ora è mezu ci aghju messu. Bref, pigliu e mo medicine, per ricullà in caracutu un ingorgu di quelli, aghju messu 2 ore è mezu à ghjunghje in paese. Ah, di stona. Ghjungu in casa, pigliu a frebba, 37. Oh. Hè cusì, parti a mane cù a frebba è ghjunghji a sera in casa ùn hai più frebba, accade. Accade, accade solu quandu tù stai in paese. In Bastia, ùn hai mancu u tempu di guarì solu solu, chì subitu subitu si techju e medicine. Si sà chì per a salute hè megliu à stà in paese. Sicuru. Ma a prossima volta viderai. A so acquavita è bona notte. Voilà. Pas mal, hein ? Ouais, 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 mais elle a l'air de travers, non ? Ah oui, mais parce que tu la regardes pas comme il faut, là, il faut... Ah oui, effectivement, là, elle est droite. Ah oui, pas mal, hein ? Ouais, mais maintenant, du coup, c'est le mur qui a l'air de travers. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Demain, j'appelle le maçon pour lui dire qu'il a fait un travail de cochon. Mais bon, pas mal, hein. Cosa ci hè? Hè Madama Mancini? Ùn la vede? Pensate chì... Mi pare. Oimè là, pensate chì hè... Ùn si move micca. È face assai? Ùn la sò. Ci vole à fà qualcosa, nò? Ma pensu anch'eiu cusì, ci vole à fà qualcosa. Ci vulerebbe andà à vede, eh. Iè, iè, ci vole. Ah, nò, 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 aspetta, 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 aspetta. Hà rimindicatu a gamba, ùn hè micca morta, durmia. Ah, megliu cusì. Hè megliu cusì. Nò, noi chì emu persu u nostru tempu. Bon, allora andemu à manghjà. Bè, allez. Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Eccu, ti ringraziu d'avè mi fattu travaglià per u mo esame dumane. Ma dimmi appena, perchè m'hai fattu fà Rodrigu à mè è Chimène à tè? Perchè ùn hè micca evidente. Ah, a sapiu. Ùn sò micca abbastanza feminile, nè? A mo surella, sempre vistuta cum'è un saccu, mai facci pinta, poca femina, nò, hè cusì. Nò, hè solu chì a parte di Chimène hè più corta. Ah, ma avà chì tù a dici? Oh, va bè, ti dò a ragiò, hè tuttu à nerbi listessu.